วันนี้ฉันจะมาสอนการเรียกชื่อวันต่างๆในภาษาไทยนะคะ Today I'm going to teach you how to call a day in Thai. วันจันทร์ Monday, วันอังคาร Tuesday วันพุธ Wednesday, วันพฤหัสบดี Thursday, วันศุกร์ Friday, วันเสาร์ Saturday วันอาทิตย์ Sunday วันก่อน the day before, วันนี้ Today วันพรุ่งนี้ Tomorrow วันมะรืน the day after tomorrow, วันหยุด holiday, วันจันทร์ Monday, วันอังคาร Tuesday วันพุธ Wednesday, วันพฤหัสบดี Thursday, วันศุกร์ Friday วันเสาร์ Saturday วันอาทิตย์ Sunday วันก่อน the day before, วันนี้ Today วันพรุ่งนี้ Tomorrow วันมะรืน the day after tomorrow, วันหยุด Holiday วันจันทร์ Monday, วันอังคาร Tuesday วันพุธ Wednesday, วันพฤหัสบดี Thursday, วันศุกร์ Friday วันเสาร์ Saturday วันอาทิตย์ Sunday, วันก่อน the day before, วันนี้ Today วันพรุ่งนี้ tomorrow, วันมะรืน the day after tomorrow, วันหยุด Holiday เป็นวันที่ทุกคนรอแน่นอนค่ะ the most wanted day, ha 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 ha, วันจันทร์ Monday, วันอังคาร Tuesday วันพุธ Wednesday, วันพฤหัสบดี Thursday, วันศุกร์ Friday วันเสาร์ Saturday วันอาทิตย์ Sunday วันก่อน the day before, วันนี้ Today วันพรุ่งนี้ Tomorrow วันมะรืน the day after tomorrow, วันหยุด holiday, เป็นวันที่ทุกคนรอแน่นอนค่ะ the most wanted day, ha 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 ha, วันจันทร์ Monday, วันอังคาร Tuesday วันพุธ Wednesday, วันพฤหัสบดี Thursday, วันศุกร์ Friday, วันเสาร์ Saturday วันอาทิตย์ Sunday วันก่อน the day before, วันนี้ Today วันพรุ่งนี้ Tomorrow วันมะรืน the day after tomorrow, วันหยุด Holiday เป็นวันที่ทุกคนรอแน่นอนค่ะ the most wanted day, ha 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 ha, วันจันทร์ Monday, วันอังคาร Tuesday วันพุธ Wednesday, วันพฤหัสบดี Thursday, วันศุกร์ Friday, วันเสาร์ Saturday วันอาทิตย์ Sunday, วันก่อน the day before, วันนี้ Today วันพรุ่งนี้ tomorrow, วันมะรืน the day after tomorrow, วันหยุด Holiday วันจันทร์ Monday, วันอังคาร Tuesday วันพุธ Wednesday, วันพฤหัสบดี Thursday, วันศุกร์ Friday, วันเสาร์ Saturday วันอาทิตย์ Sunday วันก่อน the day before, วันนี้ Today วันพรุ่งนี้ tomorrow, วันมะรืน the day after tomorrow, วันหยุด Holiday เป็นวันที่ทุกคนรอแน่นอนค่ะ the most wanted day, ha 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 ha, เป็นวันที่ทุกคนรอแน่นอนค่ะ the most wanted day, ha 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 ha. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share to help your friends and people all around the world to learn Thai language. Have fun, and bye-bye for today.